Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Bugün inşallah em vaazımıznıñ, em hutbemizniñ mevzusı tefekkür olacaq. Er kesten eñ evelâ Yüce Rabbimizden bu mubarek künniñ kerçekten de hayırlarğa nasi vesile olmasını nasip eylesin. İnşallah yapacaq namazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul, maqbul eylesin Yüce Rabbimiz. Tefekkür sözüne kelgende ise, tefekkür aqqında laf etecekmiz dep, tefekkür fikir tamırından kele, fikir sözünen aynı tamırdan kele. Tefekkür etmek, tüşünmek demek arapça. Qırımtatarca da edebiy tilde bu söz aytıla. Yani tefekkür etmek daa ziyade sadece tüşünmek degil de, çoq tüşünmek manasında. Çünki arapça fikir ve onıñ tamırı fekkara, fekara sözü demek tüşünmek demek. A eger eki kere böyle şeddeli oqulsa, fekkara, tefekkür, tefekkara şeklinde oqulsa, çoq, çoq tüşünmek manasına kele. Ona köre tüfükür, tefekkür çoq tüşünmek ve tüşüngenlerden ibret almaq manasına kele ve ona köre de bizim dinimizde, arap tilinde, qırımtatar tilinde mislitil olğan, çoq tüşüngen insanlarğa, alimlerge mütefekkir deyler, çoq tefekkür etken insan manasında. İşte, tefekkür etmek, tüşünmek, bir şeyniñ aqqında tüşünip, ondan ibret almaq, Alla bu qabiliyetni üç yaratığına berdi. Üç yaratıq bar ki, Yüce Rabbimiz yaratqan, olar tüşüneler, tefekkür eteler. Olar insanlar, elbet, bular cinler ve bular melekler. Bular episi tüşüne bile ve etrafta olıp keçkenlerni qavray bileler. Yani olarnıñ episiniñ şuurı bar, añlaylar olıp keçkenlerini. Meselâ, ayvanlardan farqlı olaraq, çünki ayvanlarda tüşünmek ya da fikir etmek qabiliyeti yoqtır. Olar instinkt şeklinde nefislerine uyıp areket eteler. Yani Allahu Teala olarğa saylav aqqı bermegen. Amma bu üç varlıq, ebet, tüşüneler. Bulardan insanlar ve cinler, Allahu Teala olarğa saylamaq küçü bergen, irade bergen ve insanlar da, cinler de Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde añlatqanına köre, añlatılğanına köre, bular, insanlar ve cinler, ya günahnı, ya da savapnı saylay bileler, ya da faydalı, ya da zararlı şeylerni saylay bileler, elâlnı ya da aramnı saylamaları mümkündir, elbet. İşte, şu cümleden insanlar, insanlarğa Allahu Teala fikir ve aqıl berdi ve insan bu aqılını qullanğanda doğru yolnı tapması mümkün. Amma, elbette, er bir insan acizdir. Aciz degenimiz, yani zayıflıq bar insanda, çünki insannıñ bazı bir sıñırları bar. Bazı insanlar daa küçlü olur, bazı insanlar daa da yahşı tüşünir, amma er bir insannıñ bir sıñırı bar, ondan ziyadesini yapalmaz. Ve ona köre de insannıñ aslında böyle acizlik olğanı içün er bir insan, eñ aqıllı insan bile hata yapması mümkündir. Ve çoq hata etmesi mümkündir, elbet. Ve tüşüngende de insan hata yapması mümkün. Meselâ, biz bilemiz, bizim işte medeniyetlerde, insanlıq tarihında eñ böyle aqıllı insanlar, eñ çoq tüşüngen insanlar kimler sayıla? Felsefeciler sayıla. Meselâ, eski yunan vaqıtlarında meşur olğan Eflatun, yani Platon, ya da Aristo, Aristotel kibi, Sokrat kibi ve başqa bir çoq felsefeciler olğan. İslâm dünyasında da böyle tüşüngen mütefekkirler olğan, meselâ, İbn Sina kibi, Biruni kibi ya da İbn Arabi kibi ve başqa bir çoq böyle tüşünirler olğan. Amma hususan bu eski yunan çağını aytacaq olsaq, insanlar tüşüneler ki, bu insanlıq tarihında eñ aqıllı insanlar olğan. Çünki Aristotel de, Platon da, olar pek aqıllı şeyler aytqanlar öz vaqtında. Özleri tüşünip bunı çıqarğanlar. Ve atta özleri, em Aristotel, em Platon, eski Yunanistanda yaşap, anda bilesiz, Zevs bar edi, türlü-türlü böyle ilâhlar, putlar bar edi. Er kes olarğa tabına edi, biñlernen put bar edi, amma bu kişiler, felsefeciler tüşünip, Allahnıñ bir olğanını tapqanlar. Yani olar bir Allahqa inana ediler, amma özlerine köre oña inana ediler. Yani belki de bir peyğamberden kelgen malümatqa nail olmağanlar ya da onı qabul etmegenlerdir, biz onı endi bilmeymiz, çünki o tarihta qalğan bir şey. Amma bu aqıllı insanlar bir Allahqa inansalar bile, demek türlü-türlü şeylerde onıñ bir eksik yerlerini aytqanlar. Ve oña köre de, elbet, olarnı biz, yani bir Allahqa inanğan bir kimseler dep tanımamız mümkün degildir. Yani eñ aqıllı insanlar bile. bir Allahqa barıp yetse bile, peyğamberlerniñ ya da Allahu Taalâdan kelgen bilginiñ olarnı yönlendirmesine muhtactır. Ve oña köre Allahu Teala insannı bir tek öz başına qaldırmadı. Birinci insan Adem aleyhisselâmdan başlap, Peyğamberimizge qadar er nesil içün, er bir halq içün, belli bir vaqıt içün peyğamberler yollap, olarğa doğrularnı añlata edi. Ve oña köre biz deymiz ki, biz kim musulman dep kimge aytamız? Allahu Tealâğa inanğan bir kimsege ve Allahu Tealâdan kelip bizge yetken er şeyge inanğan kimsege deymiz. Yani sadece Allahqa inanmaq musulman olmaq içün yetmey. Allahqa Allah bizge ögretkeni dayın inanmaq kerek. Allah ise peyğamberleri vasıtasınen, peyğamberlernen bizge nasıl olğanını añlattı ve biz oña köre de tevhid dinine saipmiz. Bir tek Allahqa inanamız ve onı bütün noqsan sıfatlardan uzaqlaştıramız. Ve dinimiz boyunca alimler bütün bilgilerni ekige bölgenler, yani içinde şübesi mümkün olğan bilgiler ve şübesi olmağan bilgiler. Şübesi olmağan yeqin, yani 100% olğan bilgiler bu Allahu Teala'nıñ sözüdir, Quran-ı Kerimdir. Çünki Quran-ı Kerimde bir şey aytıldımı, Allah er şeyni yaratqanı içün eñ yahşısını bile ve bizge bildirgen ve biz oña tam işanamız. Peyğamberimizniñ sahih, yani böyle çoq insanlar tarafından, sahabeler tarafından yetip kelgen hadisleri olsa, quvetli hadisleri, biz olarğa da işanamız. Çünki o, Peyğamberimiz özünden aytmadı, Allahtan ayttı o kelgen bilgilerni. Ona köre biz olarğa tam işanamız, tam inanamız. Amma insannıñ elde etecegi bilgi, onda şübe bar. Yani insan özü bir şeyni ögrendimi, onda şübelenmesi mümkün ve kerek, çünki insannıñ organları, müçeleri, yani közleri, qulaqları onı aldata bile, gallütsinatsiya köre bile, ya da bir şeyni oquğanda, ögrengende bir tecribeler yapa, bir şeylerni sınay, bir belli bir neticege kele, mına bu doğrudır dey, başqa bir alim çıqa, kene tecribeler yapa, başqa neticege kele ve onı endi O birinci alimniñ kelgen neticeleriniñ doğru olmağanını ayta. Oña köre biz aytamız ki, insannıñ irişecegi ilim er vaqıt içinde şübe taşımaqta. Yani öyle ola bilir, belki de öyle degil. Amma bir musulman olaraq Allahtan kelgen, Peyğamberimiz bildirgen er bir bilgini biz qabul etemiz, eger o qaviy bir bilgi olsa, meselâ, Quran-ı Kerim ya da Peyğamberimizniñ sahih hadisleri. İşte, Elbet, biz aytamız ki, aqılımıznı yürsetkende, tüşüngende Quran-ı Kerimdeki ayetlerni, Peyğamberimizniñ aytqanlarını köz ögünde tutmaq kerekmiz, olar ışığında areket etmek kerekmiz. Amma kene de aqılımıznı yürsetkende bu ayetlerni ya da bu hadislerni añlamaq içün de Aqıl kerek, fikir kerek ve tefekkür etmek kerektir, elbet. İşte oña köre dinimiz er daim, dinimiz er daim bizni tüşünmege çağıra. Dinimizge köre tüşünmek bu pek büyük bir ibadettir ve er bir qulnıñ, insannıñ keregidir. Çünki insan bizni ne içün öyle aqıl qabiliyetinen, tüşünmek qabiliyetinen yarattı? Çünki er bir insan, elbette, buna köre tüşünmek kerek. İşte, Quran-ı Kerimde bir çoq yerde insannı tüşünmege çağıra ayet-i kerimeler ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde bir çoq şeylerniñ misallerini bizge ketire, azçıq tüşünmemiz içün. Misal olaraq, Baqara suresiniñ 164-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, İnne fî halqis-semâvâti vel-ard, İç şübesiz, köklerniñ ve yerniñ yaratılışında, ve-ihtilâfil-leyli ven-nehâr, ve gecenen kündüzniñ deñişmesinde, bir-biriniñ peşinden kelmesinde, vel-fulkilleti tecrî fil-bahr, ve deñiz üstünde yaldağan gemilerde, gemide, Bima yenfe'un-nas, insanlarğa faydalı şeyler taşığan gemilerde, dey Yüce Rabbimiz. Ve ma enzelallahu mines-semâ, ve Allahu Teala kökten endirgenlerde, ve devamında ayete neni kökten endire? Min ma'in fe ahya bihil arda ba'de mevtiha, yani kökten Allahu Teala yağmurnı, suvnı endire ve bu suvnen öle yatqan topraqnı ya da ölü topraqnı canlandıra ve andan ösümlikler ösüp başlay. Mına bunda, dey Allahu Teala, Ve bassa fiha min kulli dabba, ve Allahu Tealanıñ yer üstünde er türlü canlını, er türlü ayvannıñ yaymasında, ve tasrifir riyahi ves-sahabil musahhari beynes-semai vel-ard, ve. Yernen kökler arasında yelniñ böyle esmesi ve yelniñ başqa Allahu Taalânıñ emrine tabi olğan, boysunğan bulutlarnıñ ketirmesinde, bularnıñ episinde leâyâtin liqavmin ya'qilûn, añlağan, aqıl etken, yani aqılını qullanğan, tefekkür etken insanlar içün, toplulıq içün ayetler bar, mücizeler bar, deliller bar. Yani er bir insan bunda özü içün bir misaller, ögütler çıqarması mümkündir. Elbet, ayetler bar. Bular episi birer mücizedir, amma bularnı añlamaq içün bularnı körmek kerek, bunı añlamaq kerek. İşte, ibret ve aqılnen baqqan kimseler Allahnıñ izlerini Onıñ yaratqanlarında tapar. Biz deymiz ki, biz iç birimiz Allahu Taalânı körip olamacaqmız bu dünyada. Allahnıñ nasıl olğanını añlap olamacaqmız, amma Allahnıñ barlığını Onıñ yaratqanlarında köre bilemiz. Bu, Quran-ı Kerimde bu ayette añlatılğan er şeyge baqıp, biz ibret közünen baqsaq, tüşünsek, tefekkür etsek, mıtlaq ve mutlaq bularnıñ episini yaratqan Allahnıñ bar olğanına kelirmiz, elbet. İşte, devamında Yüce Rabbimiz Ğaşiye suresinde böyle buyurmaqta, on yedinci, yigirminci ayet-i kerimelerinde, Estaizu billah, Efelâ yenzurûne ilel ibili keyfe hulikat. Yani olar baqmazlarmı bir devege, bir devege baqmaylarmı, nasıl bu deve yaratıldı, mükemmel bir şekilde. Ve iles-semâi keyfe rufiat. Kökke onıñ nasıl yükselgenine baqmaylarmı? Ve ilâl cibâli keyfe nusibet, Ve dağlarğa baqmaylarmı, nasıl olar qazıq dayın qaqılğan, sabitleştirilgen? Ve ilâl ardı keyfe sutihat, Ve yerniñ nasıl serilgenine baqmaylarmı? dep buyura Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde. Ve epimizge buna baqmağa çağıra, davet ete, Bir baqıñız, ibret alıñız, bir Allahqa keliñiz, tüşüñiz, bular episi nasıl çalışa ve saire. Ona köre de bularnıñ episinde Yaratılışında bir ikmet bardır, elbet, ve Yüce Rabbimizniñ bu ikmetini tapmağa istesek, tüşünmek kerekmiz, elbet. İnsanda asıl bu tüşünmek, sual bermek, bu fitriy bir şey, yani insannıñ tabiatından kelgen bir şey, insannıñ mayasında bar böyle bir şey. Bir baqıp, ne içün bu böyledir dep tüşünip, sual bermek, araştırmaq, qıdırmaq insannıñ tabiatında olğan bir şey. Amma bazı insanlarda bu belki azala, bu tabiat, bazılarda daa ziyade ola. Biz bilemiz, bir insan balası, yavru bala bu dünyağa kelgende, azçıq ösüp başlağandan soñ, tili açılğandan soñ, laf etip başlay ve er daim sual bere. Anasına, babasına, etrafta olğan er keske Pek meraqlanıp, er şey aqqında tekrar-tekrar, tekrar-tekrar sual bere, bunı ögrenmek içün. Çünki Yüce Rabbimiz er bir insannıñ mayasına qoydı bunı, bir şeyni ögrenmek, tapmaq duyğusını. İşte köre, ona, ona köre er bir insan, elbette, bunıñ mayasında bar, amma bazı insanlar öskenden soñ bu adetten uzaqlaşıp başlaylar, etrafta olğan rutina, yani turmuş onı qaplap ala ve insan endi Alışıp qala, bu dünyağa alışıp qala ve ibret közünen baqmay. Çoq şeylerge biz alışamız, bizler içün normal kibi bir şey kele, amma asılında bir tüşünip incelesek, etrafta olğan er şeyniñ birer mücize olğanını añlarmız, elbet. İnsannıñ özü de mücizedir. Bir insan bir özüne baqsa, nasıl yaratılğanına, nasıl onıñ em bedeni, em psihikası, ruhu işlegenine bir baqsa, körer ki, insan kerçekten bir mücizedir. Kim daa terenleşip bunı ögrense, pek böyle acayip duyğular isseter. Çünki biz normal dep tüşünemiz, yaşay beremiz yaşağanımız dayın, amma nasıl ola da bizim bedenimiz, bizim ruhumız bu şekilde yaşamaqta? Bunı biz incelesek, pek hayran qalırmız, elbet. İşte, bütün bu etraftaki olğan mücizelerni, ayetlerni yaratmağa qadir olğan ancaq Allahtır. Qalğan er birisi acizdir, zayıftır, bir şeyni yaratması mümkün degil. Dinimizniñ esaslarından birisi ancaq ve ancaq Yüce Rabbimiz bir şeylerni yarata, mıtlaq yaratıcı Odır. Qalğan er kes, şu cümleden insanlar yaratmaz, keşf eter ya da Allahnıñ bergen küçünen bir şeyler yapar. Allahu Teala özü Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında bir çoq yerde ayta. Meselâ, Hac suresinde 73-nci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühen-nas, ey insanlar, bütün insanlarğa mında seslene, sadece musulmanlarğa degil, Duribe masalun festemi'u leh, sizge bir misal berildimi, oña qulaq asıñız, diñleñiz, dey Yüce Rabbimiz. İnnellezine ted'une min dunillah, siziñ Allahtan ğayrı çağırğanıñız türlü-türlü yaratıqlar, putlar ya da başqa ilâh dep tüşüngen kimseleriñiz, len yehluqu zubaban ve lev ictemeu leh, episi beraber bu dünyada toplaşıp bir çibinni yaratmağa istese, yaratıp olamazlar, dey Yüce Rabbimiz. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, oña köre de tüşünmek er bir musulmannıñ kârıdır, qabiliyetidir, er musulman tüşünmek kerek, bugün ne yaptı, yarın ne yapacaq, bu ay içinde neler yaptı, dinni yaşap oldumı ya da olmadımı, bularnıñ episini tüşünmek bizim vazifemizdir, Allahu Tealâdan berilgen bizge bir emanettir ve Peyğamberimizniñ köstergen yoludır. Yüce Rabbimiz epimizge bunı nasip eylesin. Amin.